ku famia Martina. Ya ta ora kaba. Ami no sa pero abo ta kere ami sa abo ta hasi manera kos ku por bin un solushon pa e koki. Anto bo no ta papia tampoco, bo no ta papia nada, bo no ta bisa nada, ta ami so ta keda papia, bo no ta kontestá. Ta p'esei mi a yega na e konklushon aki, pasobra ami por ke bida aki. Un relashon sin komunikashon no ta bai. E no ta bai, kere mi. Nos e kos aki tin mi kansá. Esei ta bo mester sa. E ora ta bula. Ta ora pa e afsprak ku famia Martina. Nan mester ta na kaminda. Ta kere ta wega. Ta mi ama keda mi so. Ai si. Ta biba asina aki ku un homber ku bo no tin komunikashon kuné. Ami lo a keda mi so. Masha dushi mes. Homber, anto pastor ta papia kuenti si bin pa nos kombersá. No yu, laga mi yu. Ki mi tin kombersá ku pastor awor aki? Kiko pastor por yuda mi kuné? No, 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 no. E kos aki mi ta kla kuné. Un fin ku un dònder. Klar! E ta bo asina. Amo, a consola baha ki caba no? Bon tardi. Bon tardi. Ta famia Martina? Sigur no. Ok. Sigur no. Ok. Famia Martina. Pasa paden. Si. Tardi. Pastor, nos tin famia Martina. Bon Greta, bisa nan pasa numa, mi ta sperando riba nan. Awel bon pastor. Ok, danki no. Kua bai rumannan? Kua bai hermana? Tuma asiento. Si ruman, kua bai? Bon, bon. Ok. Luchando aki pastor. Contento di tende. Y hermana, con a bay? Ke hermana por conta mi? Pastor, mami a bisa pastor na telefon toch? Pastor, de mal en peor. E asunto ki no tin solucion p'e pastor. Malu pastor, malu, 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 malu. Wak pastor, ami no por sigui asina aki. Ami no ke keda den e situacion aki pastor. Un cos a keda mi awor aki pastor, Ta divorcio. No, hermana. Divorcio. No, hermana. No mester bai liye asina. Hermana ta kere ku Dios por hasi un un milager pa hermana su matrimonio ainda? Mi no a comprende, pidi ripitié pa mi, pastor. Ki Un milager. Milager, pastor, ta papia di dje? Si. Awel, pastor, laga mi bisa pastor e asina aki. Un milager ta kos ku Dios por hasi sigur. E por hasi milager pa mi, e por hasi milager pa pa pastor, pa kada un, pa ken ku ta. Pero pastor serio, ami si no ta kere ku Dios por hasi niun milager awor aki den bida di aki. No, no, no. Trankilo hermana. No, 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 pastor. Trankilo hermana. Dios por hasi un milager den nos kada un su bida. Pastor, sorry, pastor. Warda un rato. Pastor, esei ta e kos. Ora ku nos mes ke un persona mester por ke, anto e ora Dios hasi milager pa bo. Tende, tende ki Beibel ta bisa. Un Korintionan tres, un Korintionan diestres diestres ta bisa tres kos masha importante, tin fe, speransa i amor. Kua ruman ta kere ta mas ekselente den tur esakinan? Mi ta kere. Ami ta kere ta amor. Amor. Ami ta kere sigur ku ta amor. Korekto hermana. Tur kos ta kuminsá einanan. Tur kos ta kuminsá ku amor. Winchi, kiko abo ta kere? Mi ta kere ku si, bo sa pastor. Mi ta kere ku si. Nami bay, nami, mi ta bay pinta un kos no, mustra bosnan. Bosnan ta mustra mi ta kiko esaki ta si bosnan ta komprende kiko esaki ta. Ta bosnan yega e wak. Rumannan tin idea ta kiko e kos aki ta? Rumannan no tin idea. Ewel, ewel esaki ta un santuario. Den e santuario aki, rumannan ta bai siña konosé kiko ta pordon. Nos lo bai tin un seminario ku ta papia di santuario. Aki den nan ruman lo siña kita pordon. Rumannan lo siña pordoná otro i stima otro. Anto e matrimonio aki ta keda intakto. Awor pastor, ami no ta ainda mi por keda kla ke koe. Loke pastor a pinta mi no ta keda kla tene pastor. Ke mene si ta nifiká? Mihó nos traha un otro afspraak. Anto pastor ta bai splika mi koe di pia di kabes pa mi por komprondé e kos. Pasobra mene awor aki pastor mi tin un afspraak di bai. Di nos ta traha un otro afspraak i Bon, no ta problema rumana. Mi ta spera rumannan. Danki pa pastor su tempu. Ok. Bon. Dios bendiciona Doei pastor. Pasa un feliz dia. Pastor, sorry, mi a scucha di conversacion di famia Martina. E ta bastante complica, pastor. Hermana Greta, nada no ta imposibel pa Dios, basta bo kere. Pastor tin rason. Anto pa como e programa cu pastor ta bay tin di luna di mart aki ta papia tocante di noviazgo, reconciliacion, matrimonio y divorcio. Pero mi ta mira cu e programa ta pa ami pastor. Anke cu ta mustra bon, pero ta pa hendenan cu ta ke busca pareha y cu ta casa pastor. No, hermana, e programa aki ta pa tur hende. E ta pa hermana tambe. No, pastor. Ami ta soltera pastor y mi ta sinti mi bon asina aki soltera pastor. Ah, awor mi ta comprende dicon hermana Y ta bisa tambe asina. pastor, scuchando e pareha cu a cabi bay ey, mi ten e gana di casa pastor. Awel, laga mi bisa hermana, e programa ta pa hermana tambe. Dicon? Hermana yega acepta Cristo un dia den hermana su bida? Sigur no pastor, y mi sa e fecha tambe pastor, dia diesnuebe di mart diesnuebe ochenta i ocho pastor. Ok, un dia hermana haci algu cu tabata contra di Cristo? Un dia hermana a comete alduterio spiritual? Pastor sa si, pastor sa, mi no mester gaña pastor sa. Ke men hermana tambe a hasi algu ku ta desagradá Kristu Hesus. Sí, pastor. Ke men e ora ei e seminario ta pa abo tambe. Awèr bon pastor, danki pa informashon. Pastor lo por konta ku mi den luna di mart. Pero pastor a yega ora pa nos por sera kantor pastor. Te mañan ku Dios ke pastor. Danki, pasa bon atardi. Igualmente pastor. Dia dos di mart awor, Iglesia Refugio ta ranka sali ku un vigilia, kaba drenta un siman di orashon i dia nuebe nos ta físikamente aya na Jan Luikelaan 92, kaminda Iglesia Refugio ta tene servisio. P'esei si bo ke mas informashon, yama n'e number di telefòn sero seis dos seis, seis sinku nuebe kuater diesocho òf tambe yama sero seis diesdos, ochenta i shete diesshete diesocho. Asina lo bo keda informá i lo bo haña sa tur e detayesnan rondó di e kampaña. Bini unu, bini tur. Nos ta warda bo.